asume siis Bogotas, Kolumbia pealinn, peaks olema kuskil 2500 meetri peal. Aga see on jah siis meie esimene reis üle ookeani. Ja vist isegi mõtlesime, et esimene reis üldse Euroopa Liidust välja. Aga jah, siin jäid juba silmad, kus on vist nagu kodutud, aga niimoodi, aga me ei saa ka aru, kas nad, et mis seal piksu kotri sees on, et mingi taara. Kogu elu ja niimoodi tähtsalt. Kogu elu, aga seal on just kui nagu jäävata mingi see kassi või see puur on ka vist veel seal. Aga seal tundub mingi taarat tulevat ja no, eks me näeme. Esialgu domineerib siin sõike kollane värv. Asja panime tähele, jah, et isegi väikeste puudel on just kui igal ühel oma number küljes. Number on erinevad. Ja numbrid on erinevad, jah, järjest jooksevad. Seal keskel üritatakse, kui on, no, foor võtab kinni, siis üritatakse kohe see mingi pirukas või see asja ära müüa. Jäänti. Jäänti sellega. Üritame kohaliku internetu saada, see on päris tõsine protseduur. Üleval tundub selle jõusaal olevat. Ma ei tea, kas see paistab, aga mees jookseb. Gym. Et siin tundub hea, et on nael oli siis see. Nael on nagu raskus ühike, et siis arvestamine, keda on naltes. Veekotid seal. Sõike punane. Ma ei saa aru, kas see on kohalik tugi või ei ole. Ja niimoodi müüakse avokaadosi, et valjuhääldi on kastis. No nii, meie džungli seiklus algas. Ma ei tea, kas siit on kuulda, aga päris hea elu käib siin. Aga me jõudsime nüüd Katiga just Letitsesse, mis on siis kõige kagupoolsem Kolumbia tippa. Siin on ristuvad siis või saavad kokku Brasiilia ja Peru. Ja Amazonas jookseb siit samas kuskilt kõdalt läbi. Aga ma ei tea, mis on kohalikult. Praegu olles lennujaamast tulema. Läheme hotelli poole, aga siin midagi kohalikud vist kogunevad. Laupäeva õht on. Lennujaam on seal saama. Aga ei lahe, olema looduses. Õhtune jalgpall, laupäeva õhtune. Päris tihe liiklus. Tundub, siin on nagu ainult mõni bensiini on veel osa üks. Et ja selline saba on seal. Tuk-tukid kõik enam. Et tundub, et jõudsimegi siis... Me olemegi piiri peal. Aa, jah. Ma olemegi täpselt nüüd siis Brasiilia piiri peal. Siin ei ole isegi mitte kedagi. Aga midagi kedagi ei ole siin, jah, piirivalvuris. Jõudsime siit sellest Letitse kesklinnast nüüd vähe eemale, et seal oli päris suur möll tegelikult käis ikka justkund, et seal üldse nagu... Pärast vaatame, palju siin Letitses üldse elanik on. Päris suur linn tegelikult oli see. No jah, Amazonase peal on ikkagi. Jõudsime vist nüüd siis Kolumbia, või selle... Jõudsime nüüd vist Amazonase mingi väike kõrval jääkene, aga nad põhimõtteliselt ikkagi Amazonase ääres juba. Vaatasime Google Mapsist järgi, jah, üle selle väikese jõeharukese ongi siis Peru. Ja see on Amazonas ikkagi. Ah, ikkagi Amazonas. Amazonas.
aga mitte nagu jah, ma selles mõttes... Siin on kirjeldatud Amazonas. Jah, jah. Amazonas ja Peru on seal siis tõesti. Ja lihtsalt vaata, see jõgi läheb, vaata korraks läheb laiali ja läheb ümber selle Santa Rosa ja siis saab uuesti kokku siin pool. Me näe, see on Amazonas siin ja Santa Rosa on vahel siin lihtsalt. Me oleme siin. Niimoodi näed siin Amazonas ääres siis elavad. Muidugi prahtin ka ümber ringi täis kahjuks. Et seda siin eriti keegi kokku ei korja. Ah, kana mingi või? Kana on see, harilik kana. Ja jätkuvad siis teist pole seda. On Peru. Seal mängivad issid. Aga täna on pühapäev muidu. Vähe jalgpalli. Et muidu on selle mõttes vahe, et siin on väga vähe turiste, aga me kuskub hakkame siin nagu silma väga. Et me oleme ainult ühte valget meest nägime või? Jah. Enem seal. Näed, me oleme püüame tervislikult toituda, mis abikaaselis on taga tipuvad. Aga jah, et nad üldiselt siin söövad koha peal ikkagi hästi palju neid frityüritud, noh, ma ei tea, saiake siin, mis iganes seda sees on vaatane. Ja kuidas on nimetud igati? Empanadad ja ma ei tea, mis see on. Empanadad või? Empanada. Empanada. Ah, empanada. Kellele mustad linnad? Mustad on nüüd selle? Ah, nende ära, jah. Mingi kihtid ja selliste kollaste tiibadega linnud on. Aga mis teeb muidugi kurvaks, et aga me ei ole mõtet ka seda varjata, et näete milline. Milline läbu, eks? Aga neid kuidagi ennast vist ei häiri see, nüüd vist lendab välja see kollaste tiibadega. Ma ei tea, kas näha jääb. Ja turul, mis on Amazonas ääres. Paras meil käib pühapäevane päev. Politsei on päris hästi esindatud. Aga siin on selline söögikoht. Ja tegelikult see reisi, kuidas me kokku panime, YouTube'ist otsisin neid videosi ja siis on üks Ben, ütleme meeldiv kuju, et me nüüd natuke oleme kui tema radadel. Aga tema käis siin samas kohas söömas. See on väga lihtne värk, aga loodetavasti maitsvad toidud. Siin viiaks ainult komplektiina, et ainult suppliv ja ainult praadis on võtta. Ja suppe lihtne suppe. Maksub roosisuppi kohe. Väga hea, ei ole üldse mürtsikas ega midagi. Ah, okay. Siin on mingi kalad üks. Võtsin igaks üks algul ühe komplekti. Eks võibolla siis kui väga hea, siis juba võtan veel. Aga me tõiet aru saime, siis see sama väike söögikene. Palju see oli nüüd? 10 000, ehk meie rajast sikka 2 eurot. 2 eurot kohta. Et siin kossu. Lähme otsime siit väikest matkaradad, vaatame sõjame. Et jah, siin pidi olema mingi sõike matkaraja laadne toode. Nüüd oleme siin kuskil sellis kohati veits. Oli 20 meetrit pikka, et umbes. Kohati veits selline, ma teagi, nagu soo. Aga siin on mingi väravane kõis. Tüdrukud läksid just läbi siit, aga ma ei teagi, kas meie ka julgeme minna siit. Siit on nagu mingid puud, järgid maha võetud. Aga siin on isegi vähe puhtem vesi. Ma ei tea, kus siit saab. Ma julgen ma Kati minna või? Kati julges ka varast läbi tulla, aga natuke jahe on sees. Koerad lahti. Koerad? Koerad on ikka... Siin on istutatud alles mingid asju.
No jaa, me ei tee ju ühelike taimele paha ju. Vaatame korra siit äärest vähem. Seal on mingisugune asi. See seal midagi machetoga sahmib. Aga ei, nüüd esimest korda jõuame just kui sellisesse metsamoodi asja. Aga tundub, et seal on kohe selline. Aga siin on hea istutatud. Näe kiiver ka siin. Istutatud mingid asja. Kohe vaatame. Nii, oota, Opsio. Opsio, oled valmis või? Kati nüüd sukeldub džunglisse. Osa, kui me enne mingi sääse või asja midagi ei saa. Osa on päris lahendus. Osa! See krõbistab keegi. Seda ma sul ütlen. Vaata nüüd banaane. Mis iganis siin on? Ise nii ma olen küll nagu botaanika ajas. Isest juba lahe. Mingis suured asjad hüppavad siin. Mis mõttes, jah? Ma ei tea, mingi asja hüppavad. Mürgi konni. Mürgi maad või? Kus ma teed? Te või hakka puu otsas olla! Oota, lõpeta ära! Mina ei taha siia minna! Et lihtsalt korras kuulata neid helisi sinna.